Lo udanisa apha igama lakhe ngubhuti Mgubekeki, indoda yaseWalaza eSterkspruit kwaliphondo leMpuma Kapa. Ubhuti Mgubekeki uthi abantu abangoobhuti mabohlukane ukutebhisa iibhlukhwe 1, uthi mabohlukane ukutebhisa iibhlukhwe 2, mabohlukane ukutebhisa iibhlukhwe 3, mabohlukane ukutebhisa iibhlukhwe 4, mabohlukane ukutebhisa iibhlukhwe 5. Uthi xa uyindoda ibhlukhwe mayihlale esinqeni nca, ubonakala uba uyindoda into yiyo. Uthi ungade ube neqhaga xa uyindoda, kufuneka isisu sithi nca emqolo, ibhlukhwe ihlale nje kakuhle esinqeni. Ubhuti Mgubekeki nangona ngathi yindoda nje enesixhwana, kodwa lo mfana uzelwe nyaka 1990, isengumfana lona uyanqaqa. Kwaye uthi ezi zinto azithethayo uthi uzithethisa kwinto yoba enexhala lokuba abafana baza kujonga elinye iliso, ingakumbi abafana baseSterk, kwiindawo ezifana nooYinana, kwiindawo ezifana nooMaheyisini, ooTyinindini, ndibala ntoni na. Uthi abafana bezi ndawo mabayeke okanye bohlukane ukutebhisa iibhlukhwe, bangakwenzi okuziintloni esidlangalaleni. Umfana kufuneka abe nesidima, ahlonipheke. Uphinde wathi ubhuti Mgubekeki xa ungumntu ongumfana, kaloku umfana uyasebenza ezilalini, kufuneka ungabi namzimba mkhulu caba uzode ukuxake ube nombefu xa kusetyenzwa ngabafana, kufuneka nje ube nomzinjana. Uqhubeke wathi indoda mayingabi namaqhekeza amakhulu, ufike ibeke amaqhekeza emqolo amakhulu amabi, aqinile amnyama, ade acimela. Kutsho lo mfana uthi indoda nje mayinxibe mhlawumbi u-36 ukwehla. Uthi ke ngumzimba wendoda lowo. Xa sesidlangalaleni angadanisi caba uzogqitha bonke abantu, ufuneka nje emane egungqisa nje intloko. Siyamncoma ubhuti Mgubekeki kwaye siyambona ukuba undilisekile, hayi uyolo lomntu ongahambiyo ngecebo labengendawo, ongahlaliyo kwimbuthi yabagxeki. Sitsho apha kubhuti Mgubekeki thina sibona undiliseko kuye. Kwiindaba ze-CNBC kuChannel 841, ndingukuba sowulapha ke siyaxhwele, ndisewalaza eSterk.